Nge na vuyelo a nga ta ku hayi mina ni yo ba. A hi tibeleni mavoko hi tsaka. Haleluya. Ni lava ku ya dyondzisa rito ra Xikwembu ni pfumeleleni ni dyondzisa kunene. Ma swi tiva ku na chumayela, a hi swona? Mara ni pfumeleleni ni pfa ni katsakatsa na ku dyondzisa. Leswo leswo dyondzisa swi nga ri ku ngopfu swa mina mara na boheka ku ni za ni swi dyondza swi kota ku balance. Exikolweni a ni rhandza ngopfu geography leswin'wana swo ngetelela ngetelela leswi. Se a swi endla ku ni hlaya ngopfu yona yi ri one siku ni yi pasetela ni ku ni tsaka. Se siku rin'wana a assembly principal va ku loko u hlaya subject yin'we ku ri wo vula mina va ku loko u hlaya subject yin'we ntsena ni nge balance loko lembe ri hela u ta yi pasela henhla u yi humesa kahle mara letin'wana loko u nga balance yi na yeleyo u ta feyila u yi pasile ivi ni vhe ni cinca maendlelo se ni endla ku ni sungula ku swi balansisa se. Haleluya. Se swi fana na swilo leswa ministry swi lava ku balansisiwa. Chumayila hi tlhela hi dyondzisa. Hi ready ku ya ka rito ra Xikwembu? Hi ready? Langusa ka mi ri kusuhi na wena. Mungo please na kombela namuntlha mi nga tleli. Haleluya. Hi lava ku ya dyondza. Loko mi twa swin'wana mi suka mi yima, hi kota ku ya emahlweni. Haleluya. Mm. A hi langutiseni eka buku leyi. Ezekiel chapter number 8. Hi hlaya verse number 7. Hallelujah. Amen. The book of Ezekiel. Lava hi pfunaka haleno. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Okay. Praise the Lord. Va ka va operate. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Oh, hi leyi ni nga na yona haleno. Yi ku Ezekiel chapter number 8. Nhlokomhaka ya kona yi ku Abomination in the temple. Verse number 7 yi ku and he brought me to the door of the court and when I looked behold a hole in the wall. Yes. Hi hlayeleni yona Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa. Kutani hosi Xikwembu xi ndzi yisa enyangweni ya xivava xa tempele. Loko ndzi languta, ndzi vona mbhovo ekhumbini. Haleluya. A hi khongeleni. Xikwembu hi vito ra Yesu hi pfuni hi kotisi hi endle hi tintswalo in Jesus name. Amen. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge, Hikwalaho Ka Yini Swikhongelo Swa Hina Swi Nga Hlamuriwi? Yes, mi hlamuriwile ka swin'wana malembe ndzhaku na swin'wana na swin'wanyana, mara ku na swin'wana mi kuma ku mi lava ku swi hlamuriwa mara a mi voni ku cinca. Ene van'wana va hina hi fikile la se hi nga swi tolovela hi ku ha leswiya swi nge he hlamuriwi. Ene Xikwembu xi hi tshembisa ku ni Xikwembu xa ku hlamula yini? Swikhongelo. So Xikwembu xa ha hlamula swikhongelo na namuntlha. Se i yini nhlokomhaka ya hina yi na question mark a ku heteleleni. Hikwalaho ka yini swikhongelo swa hina swi nga hlamuriwi? Va vutiseni kwalaho ku why swikhongelo swa hina swi nga hlamuriwi. Why swikhongelo swa hina swi nga hlamuriwi? Ene yi kahle why ya hatlisa nyana. Ya Why hatlisa. swikhongelo swa hina swi nga hlamuriwi? I mani a nga lavi ku hlamuriwa lava va khongeleke? Hinkwerhu ha swi lava ku hlamuriwa hi swona? Se yi kona kereke leyi ni yi tivaka ni full gospel. Amen. Yi kona. Yes. Ha swi lava ku hlamuriwa hinkwerhu. Se why swikhongelo swa hina swi nga hlamuriwi? Mhaka leyi na le ka Ezekiel yi tile siku rin'wana. Ku. a hi le ku voneni ka tinhlamulo kasi ku humelela yini ivi Xikwembu xi n'wi teka hi xivono a ri kaya ka yena emutini wa yena Ezekiyele a yo tshama. Xikwembu xi n'wi teka hi xivono xi n'wi yisa ekerekeni ya le Jerusalema. A vona tempele ya le Jerusalema. Twanani ku humelela yini? Yi ri, Kutani Hosi Xikwembu xi ndzi yisa enyangweni ya xivava xa tempele, tempele i kereke. Loko ndzi languta, ndzi vona mbhovo ekhumbini. Se loko a vona mbhovo khumbini, Xikwembu xi ri eka Ezekiyele, Ni lava ku ku komba leswi sivaka swikhongelo, leswi endlaka ku swilo swa wena swi salela ndzhaku kumbe swilo swa n'wina swi salela ndzhaku. Hlometela hi ximbhovani xexo u hlometela Bibeleni. A zama ku hlometela andzeni, se Xikwembu xi ku, Ximbhovani xexo, fayi! Bana khumbi rero. Kutani a faya khumbi leriya, se yi ri ku huma nyangwa. Se Xikwembu xi ku, Namuntlha ni lava ku ku komba bayisikopo ya leswi endlekaka. Ezekiyele wa hlamala, twana u le kaya mara se u yisiwe atempeleni ku a kombiwa hi mhaka ya ku Ezekiyele, ni vulavula hi Ezekiyele loyi a nga tshama a vona marhambu ma hlangana siku rin'wanyana kwala ku fambeni. Aleluya! Loko mi ya mi yi hlaya loko 37 mi ta twa marhambu ma hlangana a vona swa matimba swinene. Se la hi le ka chapter number 8 la. Aleluya! A hi langutiseni verse 8 na verse number 9 kwalano Xikwembu xi na xi katekisa. Praise the Lord. Verse 8 and 9 a hi fambeni sweswi. Hi lava ku kuma swin'wanyana. Why swikombelo swa hina swi nga hlamuriwi? Leswa vava loko swikhongelo swi nga hlamuriwi u nga tikuma ku khongela Dagoni xikwembu xa Vafilista. U swi vona ku hala ti le ku vuyeni. Aleluya. A hi yeni aka verse leyiwani hi hlayeleni yona loko mi yi kumile verse 8 and 9. Ha kwala ka chapter 8. A ku na lava nga hi pfuna. Kuteloko ndzi boxile khumbi, vonani, a ku ri ni nyangwa. A engeta a ku ka mina, Nghena, u vona manyala layo biha lawa ma endliwaka kwala. Leya xikhale. Mi hlaya na yini? E, leya xikhale. Okay. Alright, leya sweswi yi ri. Kutani Xikwembu xi ku ka mina, Wena munhu, boxa khumbi leri. Ndzi yi endla sweswo, ndzi endla sweswo, kutani ndzi kuma rivanti ekhumbini ra kona. Xikwembu xi ndzi lerisa xi ku, Nghena exivandleni lexi, U vona swilo swa manyala leswi va swi endlaka. Verse 10. Praise the Lord. Mm, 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 mm. Kutani ndzi nghena ndzi languta, ndzi kuma leswaku khumbi hinkwaro a ri tele hi swifaniso swa swikokovi ni swa swiharhi leswi nga tengangiki, ni swikwembu swa hava swa Israele. Aleluya. Twana Ezekiel loko a nghena tempeleni, a kuma ku khumbi ri tele ri dirowe swikokovi hinkwaswo, naswona ku na swikwembu swo hambana-hambana leswi Vaisrayele va khongelaka swona mara va ri kerekeni. Se Xikwembu xi ku, Vona, un'wana na un'wana ku na xikwembu xa yena lexi a nga le ku khongeleni ka xona. Langusa makhumbi leswi nga dirowiwa. Ku dirowu swipame, tinyoka, yini. Xikwembu xi ku, Ezekiel, vona! U tshama u ku blema mina minkarhi hinkwayo. Langusa ku ku humelela yini. Langusa tempeleni ku ku dirowiwa. Langusa swikwembu leswo vatliwa. Langusa leswiya na leswiya leswi vanhu va khongelaka swona. Aleluya, kereke ya Hosi. A ka kuma swin'wanyana. Aleluya. A hi langutiseni verse number 11 na 12 hi ti katsa Xikwembu xi na xi katekisa. Ni ta kota ku swi katsa endhawini yin'we. Emahlweni ka swilo leswi, a ku yimile vakulukumba va 70 va Israele. A wu buluka. Xikwembu xi ku ka mina, Xana wa swi vona, we Ezekiele, leswi vakulukumba va Israele va swi endlaka exihundleni xana, loko va ri, loko va ri etindlwini ta vona ta swifaniso, va vula mina hosi, a ndzi va voni, ni leswaku ndzi tshikile tiko ra vona? Aleluya. Se Ezekiel loko Xikwembu xi ya xi xi n'wi komba xi ku ti lulamisi u ta kota ku vona leswi humelelaka. Loko a langusa a vona vakulukumba va 70 va le kerekeni. A kuma ku un'wana na un'wana u khome ximbitana ku na leswi nga le ku hiseleriweni leswi nga le ku gandzeriweni. Se Xikwembu xi ku eka Ezekiel, leswi u swi vonaka swi ku swi endliwa hi vakulukumba lava, hi leswi va swi endlaka na loko va ri makaya ma vona. Loko kereke yi huma ku na leswi va gandzelaka swona, ku na leswi va khongelaka swona. Se u ri ni mi hlamula xiyimo xi te tani. Langusa vakulukumba va kereke. 70 elders. Loko yi ze vakulukumba va kereke i vanhu lava nga le ka switulu swa le henhla, vanhu vo hlonipheka. Mara wun'wana na wun'wana wa vavanuna lava ku kumeka ku u khome ximbitana u le ku gandzeleni ka swikwembu swa hava. Xikwembu xi ku vona Ezekiel. Phela i timembara ta le kerekeni leti u ti vonaka. Na lavaya u nga va vona va ri na swikwembu leswo vatliwa i timembara ta le kerekeni, na valavo ta ha ri timembara. Xikwembu xi ku ka mina, Xana wa swi vona, we Ezekiele? Ma swi, i Xikwembu. Xana wa swi vona, we Ezekiele, leswi vakulukumba va Israele va swi endlaka exihundleni xa vona? Loko va ri etindlwini ta vona ta swifaniso, va vula mina hosi, a ndzi va voni, ni leswaku ndzi tshikile tiko ra vona. Sorry, a ni yi tlangi swona. Hi swona? Hi swona? Yes. Aleluya. Se hi ndlela yin'wanyana vakulukumba lava Va twa ingaku mina Yehovha a ni le ku va voneni and a ni swi voni leswi nga le ku endlekeni. Se na swi vona. Se problem swa mi sivela hi ku swi fanele se swi mi sivela mi ri kereke hinkwayo hi mhaka ya leswi va swi endlaka. Ku na vakulukumba va kereke. Mi nga chavi ta sokasoka mi nga vileli. No lava ku hi kumanyana swin'wanyana la. I verse number mani leyi hi nga yi kuma? Hi hi kombe 11 na 12 fana. A hi langutiseni verse number 13. Xi engeta xi ku ka mina, Wa ha ta vona swilo swin'wana leswi va swi endlaka, swa manyala yo tlula lawa. 14. Kutani hosi Xikwembu xi ndzi yisa kusuhi ni nyangwa ya tempele leyi nga leyi nga n'walungwini. Yes. Kutani ndzi vona vavasati lava rilaka xikwembu lexi va nge i Tamuzi. A hi langutiseni la. Loko Xikwembu xa ha ku komba Ezekiel vavanuna va 70 lava kumbexana vakulukumba va kereke va 70, se xa n'wi teka xi ku, Namuntlha ni lava ku ku komba everything leswi nga le kerekeni. Xi n'wi teka xi n'wi komba vamhani va le kerekeni. Ku kumeka ku vamhani va khongela xikwembu lexi vitaniwaka i Tamusi kumbe Tamusi, sweswi ni nga ta xi vitanisa swona. Va khongela xikwembu lexi vitaniwaka i Tamusi. Va busy va worship we Tamusi. Wena Xikwembu xa hina i ntlawa wa vomhani. Se Xikwembu xi ku vona vomhani lava u nga va tshemba kerekeni. Vona ku va khongela yini. A va khongeli mina. Langutisa vamhani vo tiya, vomhani lava u nga va tshemba va khongela Tamusi. Va huwelela Tamusi. Se okay, mina ni ta mi hlamulisa ku yini? Yes, ku khongeriwile January hinkwayo, mara ni ta swi hatlisisa njhani hi mhaka ya ku wun'wana u le ku khongeleni ka Tamusi, wun'wana u khongela swifaniso leswi nga dirowiwa khumbini, wun'wana u khongela leswo vatliwa, mara vanhu lava va le kerekeni yin'we. Mara un'wana na un'wana u na Xikwembu xa yena. Ay, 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 ay. hi endleni, a hi endleni. Oh, verse number 1. A hi langutiseni 15 hi hlayile. A hi se hlaya. Hlaya 15. Kutani hosi Xikwembu xi ndzi vutisa xi ku, Wena Ezekiyele, xana a wu swi voni swilo leswi xana? Wa ha ta vona swa manyala man'wana lama tlulaka lawa. Aleluya. 16. Kuta hosi Xikwembu xi ndzi yisa exivaveni xa le ndzeni ka xa tempele, kutani ndzi vona vavanuna va 25 lava yimeke exikarhi ka ka rikupakupa ni alitara, va fularhela yindlu leyi ya hosi, va ri kusuhi ni nyangwa ya yona. A va langutile evuxeni va ri karhi va gandzela dyambu loko ri tlhava. Twanani. Se loko Xikwembu xa ha ku heta ku n'wi komba va mhani va kereke, xi n'wi teka, xi ku, Tani, wa ha ta vona manyala mo tlula swilo leswi. Loko xi n'wi komba, xi n'wi komba vavanuna vo papa va le kerekeni. Vona va khisamile, va langusa evuxeni, va kha va khongela dyambu. Xi ku, Va vo papa va kereke va endla yini? Wa kwetsima wena dyambu. Hi kombela mintirho ka wena. Endla ku mindyangu ya hina yi famba. Dyambu ha ku khisamela. Xi ku vona va le ku khongeleni ka dyambu, mara va ri khongela va ri kwala ndzeni ka kereke. Lavo khongela Tamusi va mhani va kwala ndzeni ka kereke. Vo papa lavo khongela dyambu va kwala ndzeni ka kereke. Lavo mhani lavakulu na lavatsongo lavo khongela swifaniso swo vatliwa va kwala ndzeni ka kereke. Lavo khongela leswo dirowa-dirowa makhumbi na vona va kwala ndzeni. Se Xikwembu xi ku, We Ezekiele, vona leswi nga le ku humeleleni. Ay, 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 ay. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Ah, ni nga twa mina exikarhi ka hina. Ni nga twa mina exikarhi ka hina na. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni yi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Aleluya. Ay, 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 ay. A hi langutiseni 17 na ku ya soka soka ku ya ri karhi. Kutani Xikwembu xi ku ka mina, We Ezekiyele, xana u swi vonile swilo leswi xana? Va ku Yuda a va kolwi hi manyala lawa va ma endlaka kwaleni, kambe va ha endla swin'wana swa tihanyi etikweni hinkwaro. Va ndzi hlundzukisa ha swona ku tlula mpimo, naswona va ndzi pfuka hi ku hunga-hungisa switluka etinhompfini ta vona kukota vamatiko. Okay. Se Xikwembu xi teka Ezekiel xi ku la ku ya ku komba worshiping team ya kereke. Juda means praise. Va ka Juda ku vulavuriwa hi ti worshipara. Xi ku a hi fani ni ya ku komba worship team. Jehovha u langusa worship team. Vanhu lava loko va ri makaya a va hanyi byona vutomi lebyi wena u va dyondzisaka byona ekerekeni. Vanhu lava va holovisa na vanhu le handle. Vanhu lava a va hanyi kahle va ka Juda. Juda means praise. Se xi ku vanhu lava va ni kwatisa ngopfu, va ni khunguvanyisa ngopfu. Se Jehovha a ku Ezekiel, se hi swihi leswi u vonaka swi nga hatlisisa swikombelo swa n'wina loko xiyimo xi le tano? Aleluya. Verse number 18. Hikokwalaho ndzi ta va ba, ndzi nga ka ndzi nga va rivaleli, a ndzi nga va tweli vusiwana. Va ta rila va ba huwa etindleveni ta mina, kambe a ndzi nga va a ndzi nga va yingisi. Aleluya. Se a hi voneni la kereke ya Hosi. Ezekiel a vile wa xi hlwela xikhongelo xa yena. Se Xikwembu xi n'wi komba xihundla lexi hinkwaswo. Leswi a no xi endla hinkwaro va nga va ri wa ku hlaya kaya vhele no endlela n'wina mi hlayi kaya. Se Xikwembu xi n'wi komba ku Ezekiel Hlometela u vona ku ku humelela yini Bibeleni. Kumbe wo ni tshama sweswi, wena Ezekiele, ni lava ku u va u ri endzeni ka tempele, u vona lava nghenaka kerekeni ku va ta va khomi yini. Loko Ezekiele a ha hlamala, Loko ko tlela munhu a ku na problem. Na tshemba ku yi ku hele ku yingiseleni la. Loko Ezekiel a tshama a langutisa a getini ya kereke hi nkarhi wa ku nghena ka kereke u kuma ku un'wana u nghena a tlakule kona hi leri a khongela kona. Loko a ha hlamala un'wana wa nghena u tlakule ximanga hi leswi a khongelaka xona. Xikwembu xi ku vona leswi nghenaka endlwini. Loko a ha hlamala Ezekiel a vona munhu a ka a nghena, hi lero loyi u nghena a ka a landzeleriwa hi swikokovi swa ku hambana-hambana. Ma swi tiva swikokovi? U landzeleriwa hi swikokovi mara u nghena etempeleni. Se Xikwembu xi ku vona leswi humelelaka. Loko a ha hlamala u vona un'wana u nghena a bebulise le tintshaveni. Hi leswi a khongelaka ku ngheniwa ekerekeni. Se Xikwembu xi ku langusa ku vanhu va nghena tempeleni va ri na yini. Mi vavisiwa hi ku un'wana na un'wana u nghena a ri na Xikwembu xa yena. Se loko yi ya mahlweni hlaya na chapter 9 ya hala mahlweni halaya. Se Xikwembu xi ku ku fanele ku va na punishment. Ni lava ku basisa kereke ya mina. Ni lava ku basisa kereke ya mina. Se Jehovha a yima ku, N'wina lava mi kotaka ku lwa nyimpi, n'wina mi kotaka ku hlasela, humelelang. Yi ri ku humelela vavanuna va sikisi lava nga tiyimisela va khome na matlhari ya ku lava ku tlina kereke. Jehovha loko va lava ku sungula ku dlayetela lava gandzelaka swikwembu swa hava, ku herisiwa lava gandzelaka swikwembu swa hava, Xikwembu xi ku, Ho, yimanyana! Hi mhaka ya ku laha tempeleni ku na lava va vavisekaka hi leswi swi nge le ku humeleleni. A ku vaviseki mina Jehovha ntsena, ku na timembara tin'wana la kerekeni ta vaviseka loko un'wana a ka a khongela kondlo, ta vaviseka loko un'wana a khongela ximanga, ta vaviseka loko van'wana va khongela dyambu, ta vaviseka timembara leti loko van'wana va khongela n'weti, ta vaviseka timembara leti loko van'wana va khongela ta musi. Se ku na lava swi va vavaka hi ndlela yin'wana, ka ha ri na vana va mina lavo tshembeka, lava loko va languta va vona swa mina swi yimile, va vaviseka. Haleluya! Ku na lava swi va vavaka loko vanhu va khongeleriwa va nga holi. Ku na lava swi va vavaka loko vanhu va khongeleriwa va nga kumi mintirho. Ku na lava swi va vavaka loko vanhu va khongeleriwa mara va nga pasi eswikolweni. Ku na lava swi va vavaka loko emindyangwini ku vangeka ti-divorce. Ku na lava swi va vavaka loko swilo swi nga fambi kahle. Se before mi hlasela, ni kombela ku mi rhanga mi fungha lavo vaviwa. Haleluya! Yini va sungula ku fungheteriwa, Xikwembu xi ku rhangani hi kwala tempeleni, mi tlhe mi huma mi ya na le tikweni mi ya fungha lava vaviwaka hi manyala lawa ma humelelaka. Hikuva a hi hinkwavo lava vaviwaka, mara ku na lava swi va vavaka loko vavanuna va tekana hi xinuna, ku na lava swi va vavaka loko vavasati va tekana hi xisati, ku na lava swi va vavaka loko vanhu va onha vana lava va hetelela va nga va teki, ku na lava swi va vavaka. Se vanhu va ku fana na lava, fambani mi nga mi va fungha ku sungula, mi nga se endla ntirho wo dlayetela. Hayi, twa matimba ya Xikwembu la. Mi twa matimba ya Xikwembu la. Va ni xikhongelo xa hina xi nga hlamuriwi. I ku ku na lavo tala, un'wana na un'wana u gandzela Xikwembu xa yena. Loyi u khongela lexi, loyi u khongela lexi, loyi u khongela lexi, loyi u khongela lexi, ku pfumaleka lava nga ta khongela Xikwembu. Mitsu leyi a yi khomi na xo tsalela, yi jikajika yi ku yi tsala, yi famba ni va fungha emimompeni. Ti famba tintsumi leti ku ku funghiwa lavo vaviwa loko swilo swi nga ri ku fambeni kerekeni, ku funghiwa lavo vaviwa loko swikhongelo swi nga ri ku fambeni kerekeni. siyeni va hanya. Hi vona va ta yisa tin'wana emahlweni. Haleluya! Haleluya! Tini tintsumi leti ti byeriwa ku sungulani hi vana va nga kwala tempeleni. Tintsumi ti sungula ku dlayetela. Ah, ku dlayetela lava khongela swo ka swi nga fambelani na leswi nga le ndzeni ka kereke ya Full Gospel. Ku tlhaveteriwa lavo khongela swo ka swi nga fambelani na swa Xikwembu. Yi ri loko ka ha tirhiwa hi ndlela yeleyo, ku rhangiwa hi vakulukumba va kereke lava 70. Yi ri va dlayiwa hinkwavo bi, ku nga sali na wun'we. Ku dlayiwa na lavo tala lava a va nga endli swona mara va ri endzeni ka kereke. Yi ri loko se ntsumi yi huma, ku hlaseriwa na lavo tala atikweni. Mara twanani rito ra Xikwembu ra ni tsakisa, ri ri kambe lava funghiweke, ayaya, kambe lava funghiweke, ri ri lava funghiweke a va dlayiwangi, va sala va hlayisekile. Kereke ya Hosi Mnikini Full Gospel a ho va vanhu ntsena, hi wena ka lava funghiweke, hi wena ka lava funghiweke, hi wena ka lava nga funghiwa hi mfungho wa Xikwembu, hi vito ra matimba ra Yesu. Mintungu a yi mi khumbi, ma hanya ma hlayiseka. Vana va hina va wela ka lava funghiweke, vatukulu va hina va wela ka lava funghiweke, na hina hi wela ka lava nga funghiwa hi vito ra Yesu. Hi xava ka vhengele rin'we na rona, mara a hi fani, hina hi funghiwile hi mfungho wa tilo. Hi driver timovha to fana na ta vona, mara hina hi funghiwile. Hi tirha na vona tikhampanini, mara hina hi funghiwile. Kereke ya Hosi, mi wela ka lava funghiweke, mi wela ka lava funghiweke, papa, mi wela ka lava funghiweke. Ay, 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 ay. Hey, kereke yin'wana xikarhi ka hina laha, a ko va vanhu ntsena, mi wela ka lava nga funghiwa. Lava nga funghiwa, swa ta swiyimo swi ta va siya va yimile. Tata ti-problem ti ta va siya va yimile. Swa ta leswiya na leswiya swi ta va siya va yimile. Xihundla xa kona xi le kwihi? Xihundla xa kona i ku hi lava funghiweke, hi lava nga funghiwa. Haleluya! Hi lava nga funghiwa. Lava nga funghiwa va tinyiketela ka swilo swa Xikwembu. Lava nga funghiwa va nghenelela xikhongelo. Lava nga funghiwa va lava ntirho wa Xikwembu wu ya mahlweni. Lava nga funghiwa va khongelela mufundhisi wa vona. Lava nga funghiwa va khongelela vurhangeri bya kereke. Lava nga funghiwa va lwela ku ntirho wa Xikwembu wu famba wu ya emahlweni. Kambe lava funghiweke mi nga va khumbi, lava funghiweke a va hlayiseki. Ni yima ni ku na n'wina, hlayisekani. Hlayisekani. Hi ka hi hanya ka tiko leri vanhu va gandzelaka swa vona. Our country is pluralistic when it comes to religion. Ay, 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 ay. Tiko ra hina va ka hina ri katsakatsi vukhongeri bya ku hambanahambana bya matiko ma le handle, swi katsa na ndhawu yin'we, swi maka tidimoni ta matimba. Hi yona mhaka aka minkarhi ya namuntlha muAfrika a nga believe ku loko a lava business ri nga humelela a nga fambangi a lava yona swin'wana. Mara ni kota ku mi tshunxa ku munhu wa Ni a mi nga tisoli loko mi huma laha. Swikombelo swa hina swi hlamuriwa. Ku ya hlamuriwa na leswi swo tala leswi a mi swi rivele, leswi mi nga swi khongelela malembe. Yi kona kereke exikarhi ka hina laha, kambe lava funghiweke va hlayiseka. Haleluya! Loko ntsumi leyi nga rhumiwa yi vuya, yi ku yi tirhana na tintsumi letin'wanyana, a ku na leyo yi ta phela yo rhangela. Loko yi vuya, yi fika yi yima mahlweni ka Xikwembu, yi ku, Yehovha, se ni tirhile ntirho, ni hlaserile. Nkarhi wolowo la mitini yo pyi hi tingati leti a yi pfa yi hlambukerile loko ku ri karhi ku dlayiwa lavo siva swilo swa Xikwembu. Mi nga se mi chava nchumu kumbe mi lava ku tatisa swin'wana emahlweni ka Xikwembu. Already matimba ma Xikwembu ma kona ndzeni ka n'wina. Yes. Yes. Se un'wana se mi nga hlayisekanga mfundhisi. Phela van'wana va tibiyabiya, van'wana va swekiwa, van'wana va endla leswi. Wo hi ku aka wena. Leswi kumeke hi Hosi. Swi hlayisiwa hi yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Leswi kumeke hi Hosi. Leswi kumeke Mina na n'wina hi swivumbhiwa swa Xikwembu. Swi hlayisiwa hi yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Laha ni fambaka kona van'wana va ni vutisa va ku mi tirha kwihi? Ni tirha kerekeni. Va ni langusa va nga swi twisisi. Ku na ntirho wa kereke. Swi yini? Hi ku leswi vumbeke hi Hosi Swi hlayisiwa hi yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Swa endleka mi ri laha kerekeni mi ku mi khongela Xikwembu xa tiyisa xa le matilweni, mara a kaya la mi humaka kona van'wana va ta va khongela Xikwembu xin'wana, xin'wana xi lava na tingati ta kwala rixakeni. Ene loko se swi yi lavile ngati, swin'wana swi kombeteriwa n'wina ku ku fanele ku kumeka ya n'wina. Ni ri n'wina Xikwembu xa mi phusela. Ni ri Xikwembu xa mi phusela. Rito ra Xikwembu ri ku va ta nwa ngati ya vona, va dakwa hi ngati ya vona, hayi ya n'wina, hayi ya vana va n'wina, hayi ya vatukulu va n'wina. Ku na vanhu lava lavaka ku humelela hi vanhu van'wanyana, va famba va lava swilo, va lava ku swi pfuxeta hi vanhu van'wanyana. A mi ngo pfuxeta magandzelo n'wina. Khongela Xikwembu xa le matilweni. Na mi khongelela mi ri Jehovha a mi sirheleli, hikuva vanhu va khongela swilo swa ku hambanahambana. Aleluya! Va khongela swilo swa ku hambanahambana. Tshama ni hlangana na mufundhisi un'wanyana, ku hey mufundhisi, mi chavisiwe hi nkulukumba un'wanyana wa mufundhisi wa kun'wanyana. A ni byela mhaka yo chavisa, ni ri u yo mi byela yini na? U ri ku kereke ya mina yi tala, ni fanele ni ya ni ya lava homu, swin'wana swi vilele leswi a nga swi vulavula. Loko yi dlayiwa homu leyi, a yi dyiwi nyama ya kona, yi tshikiwa kwale goveni. Se loko yi sungula ku bola, swivungu leswiya loko swi swi i timembara leti, i vanhu lava nga ta va va tele. Se ni yingisela, ni ku okay. Se ni ku ni kombela ku vutisa xivutiso. Se loko swivungu leswi dye homu yi hela, leswi loko homu yi herile se swi dya mina loko swi nga dyi mina swi dya vana mina loko swi nga dyi vona swi dya vakulu swi lava ku dya leswikulu leswi se loko se wena u te a ku mi yo vhe ni huma ni swo ku khonetana na muyisa ka ntirhweni ni vhe ni humela makumu ni ku yeni kahle hi khongela xikwembu xi ri kasi kereke ya mani a ya xikwembu yena hina va varisi ku na a chief shepherd ku na murisi lonkulu ku nga yesu loyi a ngo ni ta ba murisi tinyimpfu ti hangalaka murisi a yena mufundhisi tinyimpfu a hi tona timembara se hi tirha hi ku hi tiva ku hi ta va accountable siku rin'wanyana amahlweni ka murisi lonkulu. So ndzi leswi ku na vanhu lava nghenaka ka tin'wana ta tikereke mara va xavisiwile va ri ndzeni ka kereke mara va swi tivi va xavisiwile kereke hinkwayo yi xavisiwile kokwani a ni ku tele ngopfu kasi yo ku xavisiwile mi ta mi ya ku phaphara leti mi swi vona ku se hi onhake ngopfu ene loko u lava ku tlhelela ndzhaku swa ku dlaya xilo lexi hikuva swa ha swi lava ku u huma u nga ta ya u ya boxa xihundla n'wina mi nga ngomeni ma swi tiva loko wo va kurisa tihomu u tikuma u humeleli ku engomeni wa tlhela u nga yivanga va ze va rhwala va ya ku heriseni u to hlama hi ku homu a ta ha vuyi na munhu ku humelela hi va munhu yo lova xigama nchumu u le ka matlhari va rhwele va khomile va ta ku hayi u hlometeli ngoma loko u za u hlometela wa nghena xiyaxiya mi lava masele lava mi vaku na vona vanghana tichomi hi mhaka ya ku van'wana va joyini swilo va nga ta lava ku joyinisa na n'wina. Silivhere na nsuku i swa Yehovha. Belong to us. U ri Sathana ka Yesu, u ri ni khisameli ni ta ku nyika rifuwo ra misava. Munhu ku ka n'wina, hi hanya aka minkarhi leyi vanhu vo tala va nge le ku khisameni, va khisamela rifuwo ra misava. Ene loko se a khisamela ku phaphala, a kuma ku endzhaku a ka ha tlheleli. Va ta hi tekani leswi hi mi dyondzisaka swona kerekeni, mi ta hanya, mi ta nyuka, mi ta hlayiseka, ene mi ta hanya mi nga chavi nchumu. Vanhu vo tala namuntlha a va fi hi mavabyi. Vanhu vo tala a va fi hi ti-pain. Vanhu vo tala a va fi hi lexiya na lexiya. Ni mi byela xihundla ku va fa hi yini namuntlha. Va fa ngopfu hi guilty conscious. Ku hanya u ri karhi u titwa nandzu le ndzeni. Loko u fa va ku mani le gombeni mara endzeni mi ri ku rileni ku na swin'wana mi titwaka nandzu hi swona. Ku titwa nandzu vanhu a va ha dlayiwi leswiya na leswiya va dlayiwa hi ku titwa nandzu. Ku ha mi khensisa ntirho lowu mi tirhaka ntirho wa kahle wa swi tiva ku u humisi ku yini timbilu ti ku a va hi swona ha khensa mara la mbilwini a swi tiva ku phela u ta ni tano u fambile mina ni kota ku a ni vuli ku famba ku a hlongoriwa ku fa a lahliwa. Guilty conscience is killing people. I Xikwembu xi nga ni nyika siku leyi ni dyondzisa hi yona siku rin'wanyana. Guilty hi yona yi nge le ku dlayeni ka vanhu namuntlha. Vavanuna na vavasati na vantshwa va le ku heleni hi ku twanana. Va le ku heleni hi ku endla yini? Ku twanana. Hi famba swin'we. A tekiwa kahle munhu a ya vukatini. Ku na ku va munhu Xikwembu xi pfale xivelekelo, mara ku na ku va munhu a vuntshweni bya yena kwala ku fambeni mi kuma ku vana vo hlaya va cukumetiwile. Ivi u nghena vukatini, a hi vusikisi yi le hansi se pain liya yi ta ku dya u ta kuma ku n'wanuna loyi a nga ku teka a nga lavi no twa hi wena wa ku rhandza u ku endlela everything and u navela ku siku rin'wana inge hi nga va na xin'wanana mara loko mi tshame wa swika vusikisi yi le hansi guilty conscience yi sungula ku kupa yi kupa yi kupa va za va ku kuma u omile va kuma na lowo loyi hisa kasi ku na leswi nga n'wi dlaya a hi khomeleni Xikwembu hi nga katsakatsi nyama na ku vonakala a swi hlangani aleluya hina na n'wina hi ta va vanghana hikuva hi hlanganisiwa hi Xikwembu xa le matilweni kwalano hi ta fambisana. A hi yiseni mavoko ya hina. Ndzi swi ringesile Endla swo saseka kambe a swi pfuni nchumu. Ndzi Wo xipasi. ri na wena. Tate hosi, ndzi ta wena. Ndzi basise hi ngati ya ku xingifana. Wena u muri muri wa Golgotha ngati ya ku hlula ntsena Yasu yasusa Zataki Tate hosi, ina ta wena. Sibasisi Matsoho, fambeni endlwini ya mina. Mara lavan'wana dlayetelana. Kambe lava fugiweke a va sali. Rhangani hi ku va funga hi ku va kona. Lava va ha lavaka swa mina swi nga katsakatsiwangi na swin'wana. Lava va tirhelaka vito ra mina va nga khongeli dyambu, va nga khongeli xifaniso, va nga khongeli n'weti, va nga khongeli tinyoka, va nga khongeli leswiya na leswiya, kambe va huwelela vito ra mina leri hanyaka. A hi siku leri ku khongela ku ya Kereke ya Hosi a hi siku leri ku khongela. Hi hanya aka tiko leri xilo xi nga hi hanya aka tiko leri xilo xi nga